Maculo Shona 100 Isheta Ungana Shona 100 Yomune Vangeli Sahlabelo 150 Nihlabelela Ezesilo Ucina Mama Mrs. Endo Zasile Umkhuleko 100 Shona
Ngesonto besisenamba sisi Jehova Nkosi yami. Sizwile Baba impilo kaJosefa. Sisize Thixo wami lathi sibe yilokhu uJosefa abayikho. Yikho silapha la namhlanje Nkosi elungileyo. Sesizokuzwa amazwi okuphila. Aza siphekezele uhambeni lwethu nxa sesisuka lapha emhlabeni. Siyabonga Baba ngenceku zakho Thebe wazikhokhelela lezivele South Africa Nkosi yami. Ubalethile ngesihle Nkosi yami. Wabalwela lasendleleni emgwaqweni. UThixo nomusa uyamangalisa Nkosi, siyadumisa. Siyakubonga Baba ngezikhathi zonke. Sesicela lemvuselelo Baba yakoSigola. Eyaqalisa iviki yona le Nkosi elungileyo. Ubonile abalambileyo bomele ukulunga Nkosi yami. Ngokuthi moya wakho ongcwele akwasondeze Nkosi yami. Bazothola ilizwi lokuphila baphile labo. Emoyeni lasemzimbeni Nkosi yami. Sesicela abagula esibhedlela. Abagulela ezindlini Nkosi yami. Labakhalayo abasosizini Jehova. Baduduzwe namduduzo ofinyelela ezinhlizweni. Siyabonga Baba labantu abethu abasindisayo Thixo wami. Bagcine usindiso Nkosi yami. Ngoba isithi akasijabuli. Kodwa siyabonga Baba Jehova uyasebenza ngomangaliso. Namhla Baba sebenza ngomangaliso wakho. NgoJesu ohlezi phakade. Amen. Inkonzweni yanamhla ngolwesibili uJehova makasibusise sonke. Amen. Siyabonga uThixo osivumeleyo sokuthi sizozwa ilizwi lakhe. Sithandazele umsebenzi wenkosi indawo zonke ukuthi Jehova awuthungamele awubusise. Abafundisi abasikolayo sibabeke enkosini, General Board lama-board members sibakhumbula izikhathi zonke emthandazweni. Ama-full-time ministers lesebenzi zonke singazikhohlwa. uJehova abathwalele konke. Hayi siyabonga inkosi lo-Reverend Sibanda singamkhohlwa nemuli yakhe. Siyamkhumbula izikhathi zonke asimbekele enkosini.
umthwalele, ungaba kuphakemeyo, ungaba kwehlayo, sibeke enkosini Jehova umthwalele konke. Abagulayo sibabeke enkosini, abanye bagulele ezindlini, abanye bagulele ezibhedlela, sikhuleke uNkulunkulu abaphilise. Nabathethe iziphambo sifake enkosini. Siyakwazi abazalwane baphuma bangena lokuphuma, abanye bafaka kumagroup badinga umthandazo okwethu kukhuleka abazalwane. Sibonga nathi besifinyelele eSouth Africa uJehova usikhambisile wasiphendulisa kahle. Umthandazo wethu bazalwane. uJehova uyaphendula umthandazo. Ningi okwenzakala emgwaqweni imali ibala ama-newspaper, kodwa uJehova uphonga usenzele umusa. Siyabonga inkosi ngomuso onje. Le mihlangano phambili kwethu sibeke enkosini. Silemvuselelo khona manje ngeFriday ngosigola udingakala umthandazo. Injongo yemvuselelo ukuthi abantu besindiswe. So kudingakala abathandazayo. Ukwenzela ukuthi uNkulunkulu asebenze ngamandla. Kusuzakale imphefumulo. Hata sifuna ukuba kuthiwa selfish, ukuthi sifuna ungena sonke ezulwini. Baningi abafayo ngale phandle. Leqiniso abalazi. Uyazi kwatshuya ivangeli enkulumana ngazinto senketha esilothe zikaKarimazolo. Abanye babanga ukuthi asakisizwe le ivangeli. Kodwa belikhona from 1955. Ayabona ukuthi kuyadingakala ukuthi indaba ilokhu ihamba. Bemanga ukuthi asakisizwe indaba enje. Abanye bakhulile bathi bathindela ubungekho yini. Kodwa bathi hayi indaba leyasizwe. Kanti belingazi. So inkosi ithi ingathi uJehova ngasisiza. Uma kungathiwa akuhanjweni akuhanjwe singarelax. Banenge abadinga ukusizwa ngumlimi. uJehova makasibusise. Hayi sasiso zethu uma nje ezinye siyakwazi ukuhlangana ukuphela kwenyanga kusondela dingakala umthandazo njalo kulenye imvuselelo eyitshile eLovels. Le mvuselelo this month ngo-October. Asambeni ngobuningi bethu khona ngale eLovels uNkulunkulu asibusise. Botswana njalo kule mvuselelo 31 October to 2 November. Abakhululekileyo kuthiwa ibulawayo esifuna lihambe ngobuningi ngoba ineliseduze. So asilungisele amapassport. Abanamapassport hayi nxa ulesifiso uJehova uzavula indlela. Uthixo makabusise. Hayi sasesilazi phela khonapha mazikhona ezinye esisijileyo bakhona abafundisi zizobekwa ngesikhathi esifanele uThixo makabusise. Siyabonga. Siqalise zethu 105 shona sibabele sonke. Siphilekeze belizwi lenkosi. Siqalisele 105. Oh
makabongwe. Amen. Siyabonga ngathi sonke ngokuvumile ukuthi sibe khona namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu wethu leli sandla sakhe ugogo wethu athi engani umzimba ubuthakathaka kodwa uJehova umvusile. Amen. Siyabonga uNkosi mayibongwe. Amen. uJehova muhle. Amen. Langa ngesonto njalo sibusisile uJehova. Amen. Sizwile lokuthi eSouth Africa ubusisile uphethe umhlangano. Amen. uNkulunkulu makabongwe. Amen. Abantu bakho uhambe nabo wabaletha ngesihle siyamdumisa uJehova. Nxa siphile kanje sibuya ukuzonika namafutha. Leziyana intombi ezilithumi zazilindele umyeni. Kwangani yaphuza umyeni emugcineni ezinye zalibala lokuthwala amafutha. uNkulunkulu makasisize. Nxa silokhu sisathola amathuba siyabuya ukuthi sizogcwalisa amafutha. Ngoba lolu hambo lude lunjengaleyana irace okuthiwa yimarathon. uNkulunkulu makasenzele kahle. Imarathon kuyasetshenzwa kuyagijima abantu kumbe 2 hours. uNkulunkulu makasize. Omunye uyagijima ama-seconds seqedi. Into emiyalo ugijima ama-seconds seqedi. Manje isiKristu sinjengemarathon kuyagijima lohambo olude. Lunezingozi, lunezilingo, lunezikhepho zangakhona endleleni. uNkulunkulu makasenzele kahle. Nxa kunjalo ehambeni lolu kudinga ukuthi sithole amathuba njengawona. Sivuselelane. Asikhangeleni kumazwi ahlakaniphileyo. Amazwi ahlakaniphileyo. Zwibeko. Silendaba enhle sisondele kuThixo. Sikhuleke inkosi izasibusisa. Amazwi ahlakaniphileyo isahluko 3. Proverbs chapter 3. Tiberekela nje verse 5 and 6. Verse 5. Yes. Linda kaJehova nomoya wakho wonke. Uregile kusentama endleleni zakho. 6. Verse 6. Umthende kandlela zakho zonke, agokuramisa amafara akho onke. Hallelujah. Themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Sile ndaba yokuthemba uJehova. Ubimbana Jehova. Trusting in the Lord. uNkulunkulu makasisize. Themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Malibonge igama lenkosi. Bimbana Jehova nomoya wakho wonke. Uhambo lolu siluhamba lolu kamoya le lulama ups and downs. Kukhona esihlangana lapho kudinga ukusiqeda amandla. Ubona ngani ukukhonza kusizi. Kodwa izwi lenkosi libuye ukusikhuthaza. Uthi mzalwane kulolu hambo themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke. uNkulunkulu makasenzele kahle. Ukuthemba kudlula i-understanding. Nxa usuthembile usudlule kusigaba lesana sokuzwisisa. Nkosi mayisenzeleni kahle. Awusadingi ukubona ukuthi ungathi 5 plus 5 is 10. Ukuthemba you are trusting total. Ufaka ithemba lakho kuJehova una ukanti. Malibonge igama lenkosi. Yikho uDavid uthi ngenhliziyo yakho yonke ungencike kokwakho ukuqonda. Nkosi mayisenzele kahle. Nxa kufika izifunguvungu yini, yikugulelwa yini, kufelwa yini, yikuswela, yikuhambaze uphola ukuqambayo ukuthi kuyini okungasehlukanisa lothando lukaThixo. uDavid uthi esikhathini esinjalo themba kuJehova. Ungencike kokwakho ukuqonda. uNkulunkulu makasenzele kahle. Sithi nxa simkhonza uJehova sifikelwa ngesikufikelwayo asimethembele uJehova. Sikwazi ukuthi yena ulamandla okuvula vale. Uma evulayo akekho ongavala. Haleluya. Nxa uJehova engavula akekho ongavala mzalwane. Nxa uJehova engavala akekho futhi ovulayo. Lo muntu onjalo
athembe kuye ngenhliziyo yakhe yonke. Amen. Sile ntambameli Amen. kuthiwa singenciki kokwethu kuphela. Uplane sikuthi ngingahlanganisa so ingakuyiphe ngizenza so. Hayi, uJehova uthi dlula khonapho. Wena giqela kuye uJehova konke kwakho. Nkosi mayisenzeleni kahle. Singenciki kokwethu kukhona. Ekuhambeni konke kwakho umvume. Ngesho nithini khona? Verse 6. Amen. Yes. Malibonge igama lenkosi. Ekuhambeni kwakho konke umvume. Ngesikhiwo ithini baba khona ku verse 6. Verse 6. Yes. In all thy ways acknowledge him. Yes. And he shall direct thy paths. Malibonge igama lenkosi. In all thy ways. Akuna ukuthi hayi lapha hayi sokudlulile. uJehova kumele angasimnikele isikali ukuthi hayi lokho uyakwenelisa lokho ungakwenelisi. In all thy ways. uJehova makasisizeni. Lapho sokuvalekile indlela ingekho ungakhanyi emuva ungakhanyi phambili. In all thy ways acknowledge him. Mvume umkhona ukuthi uJehova ukhona uza kumkhipha kulolu hluphe ngikulo. Whatever the problem esingikhanile, acknowledge the Lord. Umbonge umdumise. uNkulunkulu makasenzeleni kahle. uJehova ngulungile. In all thy ways. Yikuswela yini? Kusemsebenzini akukhambi kahle. Bakhuluma yini? uNkulunkulu makasisize. Kusezikolweni yini? In all thy ways. Empilweni yini emulini yakho? In all thy ways. Singamnikeli isikali uJehova ukuthi lokho uyakwenelisa lokho ungakwenelisi. Kuthiwa acknowledge. uNkulunkulu makabonge. Uyakuzilungisa izindlela zakho. Balibonge igama lenkosi. Sebefungile babheja bathi lapha kaphumi uJehova uzalungisa indlela zakho. uNkulunkulu makasisize. Bethe wena vela ufu wafa wasebenza uJehova ungamkhona umethembe uzasebenza. Hallelujah. uNkulunkulu makabonge. Trust in the Lord. Isaiah 26 khuluma ngokumethemba uJehova. Udlula ukuzwisisa i-understanding yakho uma umethemba uJehova. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. Amen. Verse 3. Uyakumondla ngokuthula opheleleyo yena onhliziyo yakhe inamathele kuwena ngokuba uyethemba kuwe. Hallelujah. Ngithemba ukuthemba kudlula i-understanding ukuzwisisa. Nkosi bayisisizeni. Uyakumondla ngokuthula. Izinto zingahambi kahle wena enhlizweni ngaphansi uzezwa kunokuthula. Nami nalo umuntu uthemba uJehova. Ngokuthula okuphelele yena onhliziyo yakhe inamathele kuwe. Yikho ngani uDavid uthi mthembe ngenhliziyo yakho yonke. Moyo wakho ngawunamathele kunaJehova. Usabela plan B usathembe banathethe. Ungathembi amaplan ukuthi ngizayenza lokhu lalokhu ngihlanganise lokhu. Kuthiwa bonakala inhliziyo zabo zinamathele kubani? uJehova. Ngokuba uyethemba kuwena lo muntu uthembe uJehova. uNkulunkulu makasenzeleni kahle. Silentambama enhle yokuthemba kuJehova. Siyanxusa ukubana asisuseni izinhliziyo zethu lamaplanethi lokubona kwethu ekukhonzeni kwethu asihambeni sithembe uJehova.
Malibonge igama lenkosi. Yena uyakukwenza ngokuba sithembe kuye, ngokuba yalulungile. Jeremiah, somebody ku Jeremiah sathi ngo-17, Jeremiah sathi ngo-17 sibona ukuthemba kuletha. Na umthemba uJehova uletha isibusiso. Jeremiah 17 ngase sibikile ndiberekele verse 7. Jeremiah 17 verse 7. Amen. Amen. Yes. Malibonge igama lenkosi. Uyabusiswa lo muntu othemba kuJehova. Nansi isibusiso bathandekazi. Asikho kuba nemali eningi. Asikho uhamba ngemoto edulayo. uJehova ngelizwi lakhe uthi umuntu obethembayo yena lo muntu uyabusiswa. Haleluya. Uyabusiswa. Verse 7. Uyabusiswa lo muntu othemba kuJehova. Kathembe enyangeni, kathembe emalini yakhe enengesebhenki, kathembe ama-bodyguard. Lo muntu uthembe kubani? Uthembe kuJehova. Nkosi mayisenzeleni kahle. Kathembanga amanzi umthandazo. Uthembe kuJehova. Umele izwini lakhe. Uyabusiswa lo muntu othemba kuJehova, othemba lakhe linguJehova. Ngale lithemba lakhe, ngale licebo, themba lakhe linguJehova. Okuzayo nxa kubuya kufika yena ukhangela kuJehova. Nxa kubuyayo kusemulini yini, ngabantwana yini, kuyini okumkhathazayo, the anxiety of a life, yena ukhangele kubani? kuJehova. Lo muntu onjalo izwi lenkosi lithi njalo uyabusiswa. Nkosi mayisenzeleni kahle. Don't worry ukuthi awulamali. Beka kuJehova kusipha. Silentambameni sisondele lapha ekucineni iPsalms. Sikhangele iPsalms. Izihlabelelo. Psalms 15. Psalms 56. Sikhuluma ngokuthemba kuJehova. Kabathembi ezikhalini kumbe kokunye. Bona ithemba labo lingaphili kuJehova. Lo muntu onjalo ekugcineni uJehova ulesibusiso sakhe. Psalms 56 verse 3. Hallelujah. Panguba yandinotha. uDavid uthi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, though I walk in the valley of death, uDavid uthi angikwesaba. Nkosi mayisenzeleni kahle. Ekhumbula indlela uJehova amlwela ngayo. Ibhere selithethe inyamazana yakhe isifuyo lesilwane amandla ukuthi wathola ngabe kakwazi namhlanje. Nkosi mayisenzeleni kahle. Ngoba wayemthemba uJehova. Nkosi mayisenzeleni kahle. Verse 3. Psalms 56 verse 3. Osukwini engesaba ngalo ngothemba kuwe. Hallelujah. Unkulunkulu makabongwe. Ungakhathazeki mama, ungakhathazeki dadewethu. Nawe baba, nawe gogo. Osukwini lapho indlela ungasayiboni, iba njengabafundi bakaJesu. Abamlanda bathi Nkosi safa sisindise. Nkosi mayisilamleleni. Abamlanda abo bebezamile mhlawumbe bake bakhupha amanzi mbijana. Isikepe sesifuna ukugwima. uNkulunkulu makasilamuleni. Aphela ekugoleni lokuhamba ngezikepe babezingcitsho ophethu. Ngoba impilo yabo yayisekugoleni inhlanzi. Kodwa
uDavid uthi osukwini engesaba ngalo ngothemba kuwe. Ntamba masondeleni. Hlupho banolalo umbizo uJehova. Indlela ungasayiboni. Themba kuye uJehova uthe othemba kuye uyeletha ukuthula enhlizweni. Sile ndaba enhle kwesizwe. Sinokuchizirana ngathi bimbela Jehova. Kuthi tiwane maropafadzo ngathi bimbela Jehova. Ngathi bimbela Jehova. Zisingaviri kubani kunamwari zvinovhira. Tichapedzera na Psalms Mapisarema 37. Mapisarema 37. Psalms 37. Udluluku understanda. Udluluku understanda kwengubo. Ukuthi hayi ngahlanganisa lokhu lalokhu kuyenzeka. Ukuthemba kufuna endaweni endalo. Ukuthi lapha mhlawumbe ubona ngana usaphumi kunjalo in that situation. Mthembe uJehova. And you will see a miracle. Psalms 37. Verse 3. Themba kuJehova wenze okulungileyo. Hallelujah. Themba kuJehova. Zalwane wami kusifa. Lawo ngizwayo. Themba kuJehova. Wenze okulungileyo wena manje kulungileyo. Sibonile impilo kaJoseph. Lapha khona. Emgodini kuqanjwela ngala ngesomo. Simbone ehamba yabala imbali yakhe impilo yakhe. Thengiswa osebemgodini esiyasebenzela uFaro isiqili. Kanjelwa amande fokwe jele. Kodwa noma kunjalo themba kuJehova wenza okunjani okulungileyo. Hallelujah. Wena bahamba ukulunga manje kulungeni. Hlala ezweni udle ukukholeka. uNkulunkulu makabonge. Jehova makasenzeleni kahle. Gika verse 5. Gika indlela yakho phezulu kaJehova. Na umuntu uyenza total surrender. Ukuthi mina kaJehova lokhu angenelisi ukuzithwalela ngeke. Total surrender and say the Lord take over, take care of my life. Okwengiyami lokwami konke giqa indlela yakho kuJehova. Amen. Malibonge igama lenkosi. Umethembe yena okwenza. Hallelujah. Jehova lapha afuna khona ukuze abonakalise impela amandla. Ukuze umhlaba ubone uNkulunkulu makasesizeni. Uma ngaba amajaha lana amathathu azange amethemba athi hayi thina sikhonze nebugade umhlaba wawuzabona njani. uJehova sebonile ukuthi laba majaha vele bathembe kimi, they put their life kimi, akula laba bathembe khona. Bathi Nkosi asidingi ukuphendula alinda. Khona uzosilwela. Themba kuJehova. Hallelujah. Ekugcineni amandla kaJehova abonakaliswa. And it was proclaimed the whole Babylon yabakwazi ukuthi ukhona uJehova. Olwelayo. Hallelujah. Giqa indlela yakho phezulu kaJehova. Umethembe uthula uthi du njengoJosefa. Umethembe yena owenza. Keep the Syrian God's nation. Verse 5. Verse 5. Amen. Balibonga igama lenkosi. Bimbawo naye iye uchazwita. Usiyangena kumhlolisi ubani, usiyangena ku-interview. Kumbe uyangaphi. Hamba uthembe uJehova. Hamba ulalela igama likaJehova elinamandla iye uchazwita. Ngoba yikho phela specialize ngakho uJehova. uNkulunkulu makabonge. Thixo makadunyiswe. Namba masifundele ukumthemba uJehova. uNkulunkulu makasenzeleni kahle. 84 icilongo. Siyahlabela amavesi amathathu isikhathi somkhuleko 84 icilongo levangeli babonile uzalibhalela ngokuthanda sondele 84 icilongo verse 1 to 3. Phakameni